Hallihallo und herzlich willkommen bei eurem Schweizer auf dem Kanal Official Schweizer Let's Play. Wir befinden uns direkt kurz vor dem Landenanflug auf die Spielzeugkiste und ich würde sagen, let's go! Ich habe, glaube ich, noch nie einen schöneren Ort gesehen in meinem ganzen Leben nicht. Herzeg Himmel, Herzeg Meer, Herzeg, wohin Herzen gehen. Ich glaube, den haben wir auch schon mal dürfen sehen, den Instagram. Okay. Schleichwerbung durchgehen, oder wie? I was watching that! Sorry. But this is no time for television, Rex. Gotta say, that Giga's pretty impressive. Really? I liked his aura most. Woody, what gives? Are they back? All right, guys. Today we teach those masked intruders who's boss. Is everybody in position? Wait, hold on! I don't think I'm emotionally prepared! Would you calm down? Don't worry, I got you covered. It's go time. So, herzlich willkommen in der Toybox, in unserer Spielzeugkiste. Wer kennt's nicht, der Woody und unser Astronaut. What in the world? Where are we? Hmm? Oh my gosh! Have we been shrunk? And look at us! You know what the magic is for. We have to protect the world order. Border? I said order. Gorge! Hmm? Who's gonna protect the order from them? Heartless! Okay. We go on three. One, two. Wait! What are you doing? Who are those guys? Wir sind spielzeugtragende Schlüsselschwerkinder. Aber mega geiles Outfit, ganz ehrlich. So Zoro in Spielzeugform. Ich hoffe, das kann man auch irgendwo sonst mal noch kaufen. Wenn ich das darf ehrlich sagen. Oh, ihre Tiertassen. Da räumen wir doch ganz schnell das Zimmer auf für den lieben Woody. Woody heisst er, glaub ich, oder? So. Ihre Teetasse. Nun. So, Max Effekt schicken. Wir haben es auf Level 10 geschafft. Fusionswirbel haben wir noch dazu bekommen. Sollen wir die schnell ignorieren? Wir ignorieren sie. Grosse Kiste gleich. Karte, richtig. Andys Haus. Ah, Andy hat der geheißen, der Bub. Also wir sind gerade am Andy sein Haus am Aufräumen. Wo der Woody, unser Cowboy, wartet, dass wir die schnell vernichtet haben. Und Steh auf, Männchen, haben wir auch gerade erhalten. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Steh auf, Männchen. Wenn dich ein Gegner in die Luft schleudert, drücke Kreis, um Steh auf, Männchen auszuführen, um dich direkt wieder ins Geschehen zu stürzen. Okay, also eigentlich ein Konterangriff. Wenn wir angegriffen werden, können wir direkt entgegengreifen. Ganz geil, ganz geil. Are they new? Wait! Oh, you look familiar! I know this! You're You're Zora! Huh? My name's Sora. Oh, Stay back. For all we know, the intruder sent them. Zora! Slow down there, Rex. We don't know them. But we can trust them. They're the number one selling heroes in the country. Yeah. Andy's mom must have bought 'em for him. Ham's right. Did you see how easily they took care of the intruders? I bet they're here to figure out why all our friends have gone missing, and why Buzz's laser started actually lasering, and all the weird stuff that's been going on. I mean, that's what heroes do, right? Let's not jump to conclusions. Gotta be smart, Woody. So you're Andy's new toys? Toys? You sure did a number on those intruders. Those are the Heartless. The bad guys. We've been fighting against those intruders for a while. I knew it! Okay. Huh? In that case, you're all right by me. My name's Woody. Put her there. Hey, Now hold on. I'm Sora. Yazora! Actually, my name's Sora. And I'm Donald. Oh, I'm Goofy. And I'm Buzz Lightyear. Call me him. It's a real honor. And I'm Rex. I'm your biggest fan. In fact, I've been playing your game for months now, and I've already gotten you all the way up to level 47. But that Bahamut boss is really tough. Slinky and I can't figure out how to beat him. Oh, I wish Slinky and the others were here. They'd be so happy to meet you. All troops at attention, sir! Strangers from the outside. Welcome. They're all toys? So that's why we look the way we do. Huh? Excuse me. You said that you've battled those intruders before. Tell us where and why. Oh, well, we are. No, Well, you must have come from somewhere. Take it easy, Buzz. What matters is that they got those intruders out of our way for at least a little while. No need to interrogate them. Yeah, Buzz. Woody's right. Noted. But still. Hey, have those intruders, the Heartless, been a problem around here? No, they just showed up a little while ago. In fact, those Heartless materialized right after all of our friends up and vanished. You don't think. Well, gee, it can't just be a coincidence. It wasn't always this lonely. One day we woke up and we were the only toys left here. Nobody's heard from Mom, Molly, or Andy. We keep waiting for Andy to come home. You really care about him. Yeah. He's the best friend that toys like us could ever hope to have. All right, we better start looking. Huh? Have you got any clues we can go on? Any other strange things that happened? Well, There's one thing. One big thing. Huge, sir. What thing? After everyone went MIA, the intruders didn't come alone. They arrived with a guy wearing a hood dressed in black just like you. As a matter of fact, he's the only other toy we've seen outside of you three. A black hood? But that would mean. The organization! You know who it is? Yeah. They're bad news. Seems like you have a lot of enemies. We may have a hunch what's causing all the weirdness. Would you mind if we handle this? I'm sorry. But we're not going to leave this to you. Huh? If that guy had something to do with our friends vanishing, then he's our problem too. We've got to work together. Right. So then, where can we find that guy? Sarge, any word from the recon team? The latest reports place him in town, sir, at Galaxy Toys. Then Galaxy Toys is where we're going. Sora, follow me. It's out the window and down the roof. Not so fast, cowboy. Hmm? You seem pretty gung ho about going. But shouldn't we stay here and wait for Andy? Well, you've got a point, but we've tried waiting. Look, if we go with Sora, we might find a clue. Are you with me, Buzz? Of course. Okay, let's move out. So, nachdem uns der Buzz Lightyear, jetzt weiss ich wenigstens seinen Namen, Buzz Lightyear, uns misstraut hat, wollen sie doch am Schluss mit uns zusammenarbeiten, zum Versuchen, die anderen Spielzeuge dürfen zu retten. Aber ich muss wirklich sagen, Mann, das könnte man da eigentlich da so versuchen. Ah, irgendwie so ein schönes Selfie, dass wir eine Erinnerung an die Gruppe haben. Bringen wir da irgendwie alle drauf? Ja, das sollten wir anbekommen. Ich glaube, etwa so, hä? Vergessen nicht zu winken! Voilà! So, haben wir noch ein schönes Erinnerungsfoto an die Zeit mit euch. Und was mir in der letzten Folge schon aufgefallen ist, ich, hure Nudeln, habe doch neue Sachen gekauft und sie gar nicht ausgerüstet. Also, ich wüsste nicht, was es sonst bringen sollte, die überhaupt zu kaufen. Im Mogri-Laden könnten wir gerade auch nochmal nachschauen. Jetzt sollten wir nämlich direkt nochmal neue Sachen bekommen haben. Kupo-Münze. Wenn du im Besitz einer Kupo-Münze bist, wenn Soras LP im Kampf auf Null fallen, rettet die Macht der Mogri Sora aus seiner misslichen Lage. Kupo-Münzen können im Mogri-Läden erworben werden, jedoch kannst du immer nur eine in deinem Besitz haben. Sie wird im Fall der Fälle automatisch benutzt. Also, ich würde sagen, wir kaufen uns direkt mal eine. Das ist so unsere Überlebenschance. Wenn wir wirklich einmal sterben, kommen wir gerade nochmal auf die Welt. Was auch ein ziemlicher Vorteil kann sein, aber sonst habe ich gerade gesehen, haben wir nicht wirklich viel dazu bekommen. Ich würde sagen, noch einmal abspeichern, da ich seit Twilight Town das nicht mehr angebracht habe. Voilà, so. Und dann versuchen wir uns doch gerade mit unseren kleinen Truppen, besonders die Aliens, ich habe die immer so cute gefunden. So, versuchen wir uns mal auf den Weg zu machen. Schauen wir doch noch schnell im Zimmer umeinander, weil wenn ich mich nicht täusche, genau, habe ich vorher während der Sequenz noch dürfen. Ui, wie tue ich zoomen? Kann man da zoomen? Ah ja, man kann da so, perfekt. Bringe ich das jetzt so an oder muss ich dort rauflaufen? Es zeigt mir nichts Grünes an, also ich würde sagen, können wir da die Wand drauflaufen? Jawohl. Und versuchen wir doch da gerade mal schnell noch unser Symbol mitzunehmen. So. Ah, gerade mit unserem Face drauf, wunderschön. Ein Expertenring, 5 Glücksemblem haben wir schon gefunden. Hat es da jetzt gerade noch mehr gehabt, bevor ich da runtergehe? Vielleicht noch ein Gisteli oder... Ich sehe so von da aus nichts, sonst sehe ich allgemein nicht mehr wirklich viel. Das Einzige, was mich noch interessieren würde, ist, ich würde noch gerne auf den Pult einmal rauf, um zu schauen, ob dort noch etwas gelegen ist. Ah, nein, nur ein paar Andy-Stifts mit Andys angeschrieben. So, Ladies und Gentlemen, sind parat! Ui, der Bölle leuchtet auf. Was ist da? Kann man dem... Okay, also... Ziemlich speziell, okay. Voilà. Und wo soll ich jetzt hin mit dem am besten? Das wäre jetzt eine gute Frage. Also ich kann auf dem rumspazieren. Jesus Maria. Bin nie gut im Fußball. Also komm, lassen wir es lieber bleiben gerade. Da oben drauf hat es auch nichts, wie ich gesehen habe. Gut, alles klar. Ich glaube, das Zimmer haben wir soweit durchforscht und nachgeschaut. Dann begeben wir uns doch als kleine Figur mal raus. Direkt in einen Herzloser Kampf. Aber der sollte ja schnell erledigt sein. Wow, die Flammen sind einfach 1A. Und was mir gerade noch einfällt, wenn wir den Kampf dann beendet haben, sollte ich auch noch Stehaufmännchen skillieren. Das haben wir ja gerade vorher noch bekommen. Einer von der wirksamsten und besten Skillierungen, die es gibt im Spiel. Ah, ich befinde mich noch im Kampf. Alles klar. So, jetzt Fertigkeiten, Sora. Hat es automatisch ausgerüstet bei mir noch? Schauen wir schnell nach. Stehaufmännchen, da haben wir es ja. Und Fusionswirbel tun wir auch gerade noch ausrüsten. Richtet zusammen mit Goofy verheerenden Schaden bei Gegnern in der Nähe an. Alles klar, wieder ein Kombi-Angriff. So, gehen wir mal da, wenn wir da mal runtergehen. Oder auch nicht, okay. Was, wir könnten auch noch raufrennen. Aufs Dach rauf kommen wir, glaub's, aber höchstwahrscheinlich nicht. So, noch eine kleine Gruppe Herzlose. Setzen wir doch gerade unser Piratenschiff ein, solange wir es noch haben. So. So sollten die eigentlich gar kein grossartiges Hindernis sein. Und ich habe gemerkt in der letzten Folge, während ich da ein bisschen durchs Universum geruscht bin, bin ich ein bisschen verpeilt und abwesend gewesen. Ich glaube, ich hole das nochmal ein bisschen besser nach oder ich kunde mich vorher noch schnell, wo, wie, was wir müssen anfahren müssen, damit es sich auch nicht so in die Länge zieht. Naja, so, wir können es, glaube ich, direkt abbrechen. Wir haben schon alle erledigt, alles klar. So. Yard Seal, no early birds. Oh mein Gott, Gott sei Dank verstehe ich kein Englisch. Mit einem Sprung bekriegst du das bestimmt kaputt. Okay, also in dem Fall einmal die Wand auf. So, und einmal fallen lassen. Und kaboom! So haben wir ein Kistchen mehr gefunden. Was bekommen wir? Elixier. Regeneriert LP, MP und Fokus einer Gruppenmitglied vollständig. Also wir können alles auffüllen, komplett bei unserer kompletten Gruppenmitglieder. Und was mir auffällt ist, dass wir sind ja wirklich zu fünft unterwegs. Der Buzz, der Woody und wir drei. Normalerweise kenne ich es jetzt wirklich noch zu vierten. Also ist auch eine ziemlich spezielle Angelegenheit. Wo sollen wir da durch? Haben wir noch Tram? Wieder zu, okay, mit dem können wir wieder zurück dann ins Zimmer gelangen zum Andy. Nach brauchen wir also gut, in Wirklichkeit müssen wir jetzt wirklich nicht mehr zurück ins Häuschen, sondern diesen Schafsäckeln einen auf den Zöppel geben. Mit unserem Trio-Wächter. Ich kann eigentlich in die andere Richtung wählen, aber das lassen wir jetzt einmal so gelten. Ja, mich wundert es wirklich, was uns erwartet in dieser Welt. Mag mich jetzt auch gerade nicht mehr erinnern. Ist halt schon ein Zeitchen her, seit ich das gespielt habe. Aber naja. Ich meine, was gibt's Geiles als ein kleines Spielzeug mit dem Woody und Buzz Lightyear, der jetzt plötzlich seinen Laser kann einsetzen kann, dürfen da gegen Herzlose zu kämpfen und ihre Freunde zu suchen. Nimm das! Voilà! So, ich würde sagen, wir versuchen uns... Den Festere haben wir ja schon weggepulzt. Das Piratenschiff, keine Ahnung. Ich glaube, das lassen wir jetzt gerade mal schnell für den Moment aus. Sind ja nicht mehr so tragisch viel. Oder wenn wir doch noch ein Piratenschiff einsetzen? Also komm. Nein, Raketentanz. Das finde ich schon mal eine bessere Angelegenheit. So. Dann haben wir noch einen einzigen, der Fettwanz, der da oben in der Luft rumringselt. Der heisst aber wirklich Fettwanz, es soll keine Beleidigung sein. Keine Beleidigung sein. Der heisst leider wirklich so. So, noch die restlichen Items einsammeln. Und dann schauen wir doch direkt einmal weiter, was es da war. Es ist so ungewöhnlich, so klein und dann so grosse Häuser umeinander. Ja, das ist schon recht speziell. Jetzt hoffen wir nicht, dass uns noch ein paar Ratten oder so angreifen. Ich glaube, die würden uns mehr Sorgen bereiten als Herzlose. Oder ein riesiger, stell dir vor, eure Katze kommt und entführt uns einfach da. Oh, dort hinten haben wir einen Kreis, das heisst, zweite Form aktivieren und auf den Kreis los am besten. Nein, jetzt haben wir es doch nicht geschafft, unsere Attraktion zu bekommen. Aber egal, wir schaffen es auch so mit denen. Das ist doch gar kein Problem. So. Nimm das! Voilà. Küss den Randstein! So, der letzte, der noch föhrig ist. Ui, wird das schwierig, um da alles erforschen und nachzuschauen. Ich hoffe, wir versuchen jetzt so einen Schnelldurchlauf mal zu schauen, ob da sich irgendwo etwas im Haus... Oh, da befindet sich noch etwas. Eine Petersilie. Okidok, die können wir gut zum Köcherle brauchen bei unserem Koch. Direkt noch ein Petersileli. Ich weiss nicht, können wir da raufrennen? Schauen wir mal ganz kurz. Ich glaube, das geht nur bis unter das Fenster. Zeigst du mir es jetzt nicht an mit der Linie? Ja, nein, das geht wirklich gar nicht so hoch rauf. Also bis zum Fenster da rauf kommen wir, aber sonst sehe ich auch nicht gerade, wieso das sich soll lohnen, für uns hier umeinander rumschwirren. So, schauen wir doch einfach gerade direkt einmal weiter. Und etwas finde ich gerade nochmal eine Gruppe Herzlose. Okay. Why not? Why not? Bringt XP, bringt Taler, bringt Gegenstände. Alles besser für die Zukunft mit unserem Spielzeug Sora. Ich bin so fasziniert davon, in dieser Spielzeugwelt zu sein. Ich weiß gar nicht, ob man das merkt. Ich meine, Woody, ein mega geiler Disney-Film, und ich früher, also Woody, Toy Story, hat der Film gerade gegeben, Toy Story. Bin jetzt ganz unsicher, ob ich glaube, es hat ja drei Teile davon gegeben. Und der Buzz Lightyear ist ja schon immer so ein bisschen der Unsichere gewesen, was wir jetzt bei uns hier merken, da kommen wir nicht durch. Okay. Ich glaube, sonst sehe ich so weit gerade da nichts mehr. Wenn wir uns sonst mal ins nächste Gebiet begeben, wir können ja sonst beim Rückweg nochmal schauen, ob wir vielleicht noch etwas finden. Hey, why doesn't that toy move? I guess it hasn't figured it out. Figured what out? I can make it move for you. Huh? You're from the dream! The first of the Xehanorts! I'm so honored you remember me. Oh no! He can move! Way cool. Look out! One heart's shadows fill the emptiness of another. See how they bring him to life? Like heartless and nobodies, they fit together. Enough! Why are you doing this? There's a darkness we are missing and must reclaim. The way hearts connect in this world can provide us with a clue. So we made a copy of the world, and then pulled those hearts apart. I wonder how you'll handle the strain. Wait! What does that mean? Don't let me down. Oh no! Woody, what is going on? Is this toy a friend or foe? I think we've got our answer. Sora, you're up! Yeah! If the Heartless know how to do it, there's no reason you can't. Do what? Huh? Brilliant! I'm on it! Gigas-Steuerung. Benutze L, während du dich an Bord des Gigas befindest, um dich zu bewegen. Benutze R, um einen Gegner zu zielen, und drücke R2, um abzufahren. Die TP-Anzeige. Sie ist vollständig erschöpft, funktioniert der Gigas nicht mehr und Sora wird aus dem Cockpit geschleudert. Zweitens, Schubleiste. Hältst du rundum gedrückt, wird Gigas Schub aktiviert, das Energie kostet dich aber in der Luft hält. Die Leiste regeneriert sich mit der Zeit. Steuerkonsole. Drücke die angezeigten Tasten, um verschiedene Aktionen auszuführen. Okay, ich glaube, ich habe es soweit verstanden. Wir müssen denen auf den Sack gehen. Also die mit den Herzen, die roten sind unsere Gegner, die unteren sind mit den Herzen sind für uns. Und wir sind die Einzigen, die gerade, glaub, so einen Anzug können bedienen. So, den ersten haben wir aus dem Weg geräumt. Noch ziemlich... Warte, jetzt kann ich da noch einen Schubsprint. Schubsprint hat es nicht erklärt, wenn ich das gerade sehe. Ah, dann haben wir dort den Schleudersitz, die Bomben, die wir noch aktivieren können. Okay, alles klar. Ich glaube, jetzt habe ich es langsam wieder begriffen, wie das funktioniert. So, jetzt müssten wir... Oh ja, stimmt. Ich muss schauen, dass ich die kleinen Manöckchen zuerst vernichte, die am Boden rumschleichen, weil die sich ja wieder können in die Roboter hineinzubegeben, ihn wieder übernehmen. Das heisst, egal wie viel mal ich die Roboter besiege, ich besiege dann immer nur den Einzelnen, der drinnen hockt. Und nicht der Roboter selber. Oh, renn nicht davon, da komme ich. Oh, fuck. So. Passt auf, ich komme von hinten. Oh, fast schon, Schotten. Komm jetzt. Sind das gerade die letzten zwei? Ja, wir haben fast kein Leben mehr. Ist fast das Beste, wenn wir jetzt einen kurzen Change machen. Haben wir da gerade noch einen freien? Jawohl. Einsteigen! Und ich glaube, die haben ja verschiedene Farben. Jede Farbe hat eine andere Fähigkeit. Also die rote hat eine andere als die mit Pink und Blaue gibt es ja noch. Genau, ja. Bin mir jetzt sogar unsicher, weil ich gemeint habe, dort sind die stärksten. Aber ich glaube, der Pinky, den ich gerade habe, habe ich einen der stärksten gefunden. Da steht ja auch noch einer. Hey, hey. Schön ausgewichen bist. Schön ausgewichen. So, den haben wir auch beseitigt. Fehlt bis jetzt nur noch einer. Hauen wir doch direkt mit der Kanone voll drauf, voll daneben. Schön daneben geschossen. Voilà! Erledigt die Sache. Ich muss wieder mein Kabel einstecken, wieder kein Akku. Oh Mann. He was being controlled? He wasn't just switched into battle mode by accident? Buzz? It's nothing. I'm confused. That guy in the black coat, did he say he made a copy of the real world? What's that mean? It probably means they split this world in two. Your friends in one world, us in the other. Only one of the worlds is real, and the other is just really convincing. You can't be serious. Oh, that's right. You're from a video game. Well, maybe in your game, that's how things work. But here in reality, you can't split worlds. Huh? This is ridiculous. Hey. Woody, let's go. I admit, it does sound just a little far-fetched. But say we have been taken to some kind of alternate world. That would explain why your laser's real. And is it really that crazy? Worse than evil emperors and protecting the galaxy? Any of that ring a bell? Point taken. But that just means these strangers are part of the delusion. And I say it's time we parted ways and went home. Thought we were friends, not strangers. Look, I get that it seems weird. But we know something's wrong with this place. We should stick together. Sora's right. They helped with the intruders, so they might help find our friends. They have been there for us so far. You can't deny that. Come on. Every toy deserves a fair shake. Am I right? Tell it to that toy over there. Sheriff, sir! Huh? Rex has just been dino-napped! What's that? My men saw him get hauled up to the second floor, sir! And Ham and the aliens are MIA! Come on! We have got to find them! Please, let us help! Yeah! Well, Buzz? Do you really think we can save our friends on our own? We didn't get very far before. We gotta take all the help we can get. Don't worry. Sora can be reckless, and Donald grumbles a lot. It's true. But you can trust him. I suspect you do. It's true. Huh? He does? See, they don't seem bad. Am I right, Buzz? Okay, fine. We do need the extra help. But just so we're clear, I remain skeptical about this. I'll work with you till we find our friends. Okay. Thanks for the help, Sora, Donald, Goofy. My troops will return to the field, sir! This ascent is going to be rather tricky. Too bad we're not strapped to a rocket, huh? Hey, think we could use that? Oh. It's perfect. Come on, guys. So, leider ist es schon wieder an der Zeit. Wir befinden uns jetzt in der Haupthalle von unserem Spielzeugladen, also Spielzeug-Einkaufszentrum. Ich persönlich würde und will liebend gern gerade weiterspielen, aber leider machen wir ganz einen kleinen Cut da. Ist halt nicht viel passiert in der Folge, ausser dass der schillernde Buzz Lightyear uns die ganze Zeit misstraut. Aber ja, mal weiter schauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst mit eurem Schweizer eine kleine Runde Kingdom Hearts. Danke vielmals fürs Einschalten und bis zum nächsten Mal. Tschüss!